Volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmalasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalany'a nguthu nene ya amũika ala matwaĩĩsye maandamano ala mavatisĩtwe ta Nane Nane. Malelũ me kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ nĩmavingwa, kĩndũ kĩla kyavalany'a ũkui, namo atandĩthya maivinga matuka moo kumana na via wa kũvithũkĩwa. O na wĩ o vo, nzangili ila syĩlikĩte maandamanonĩ aa nĩsyeethĩwa iitũla matuka kauta na kũya malĩ ya lato ũla ũtanamba kũmanyĩkana. Dan Mwongala nũkũtũelesya. Mwendonĩ wa kĩokonĩ nginya masaanĩ ma saa 7 vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, maũndũ nĩmetwaĩw'e ta tene, na maũtandĩthya maingĩ makavingũa, maovisaa ma volisi mayoneka maithiũũka kona syĩ kĩvathũkany'o. Twĩvika mwendonĩ wa saa 7:30, amũika kuma kona syĩ kĩvathũkany'o nĩmambĩĩsya ũtwaĩĩsya maandamano, maivinga malelũ me kĩvathũkany'o, vana namo atandĩthya mambĩĩsya ũtũngĩa viasala syoo, maikĩsya malĩ syoo kwanangwa na kũng'ewa nĩ aandamani asu. Na kuma vau, mĩkalĩle vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ yavalaanĩka, maũndũ ma ũtandĩthya na ũkui maitambaĩka, na mũsembananĩ mũvyũ katĩ wa aandamani asu na volisi wambĩĩsya. Volisi nĩmalasimĩka kũtũĩkya isasi kĩsevenĩ na kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũsiĩĩa aandamani asu ala meĩ manambĩĩsye kũvinga malelũ kwa kũvĩvya mataili isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Ngulokoni, Sokoni, Katoloni, na kũvinga lelũ wa kuma Masakũ kũthi Kĩtui, o ũndũ ũmwe na ũla wa kuma Masakũ kũthi Makueni, katĩ wa malelũ angĩ. Mũsembanĩ ũũ nĩwaendeea nginya masaanĩ ma wĩoo, vala amũika mbee wa atatũ mamina kwĩkĩwa mbĩnĩ, na maũtandĩthya mayĩkala me mavinge kwa kĩlungu kĩnene kya mũthenya. Aandamani aa nĩmatwaĩsye maandamano kwa masaa mbee wa thanthatũ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, maivinga malelũ me kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, na mũtũĩkyo ũsu wa isasi na nzeve ya kwĩtĩkya methoi ndũendeea nginya masaanĩ ma wĩoo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.